Ke dumedisa kereke ya ntate Modimo ka lebitso le matla la mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke rata hore ke kala pele ke lebohe phutheho ya hale jone ka monyetla ona o ke ho fumanang hore be ke tlotla ke arolelana le lona ditaba tsa lentswe la ntate Modimo. Mme morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Nete sebele ke monyetla o moholo haholo hore be motho ya motjha jwalo ka nna ebe a ka fuwa monyetla wa hore be a ka arolelana le kereke ya morena ditaba tsa lentswe la morena Modimo haholo ha ka nnete ha rena le batho ba baholo bao ehlileng re shebileng bona haholo le kgafetsa hore be bona ba ntseng ba re qhetsolela bohobe. Mme ka nnete ke leboha haholo ka monyetla ona eo ke dumelang hore ke morena Modimo ya rerileng e sale ho qaleng hore ho tlotla ho ba jena sehloho seo e leng hore re tlotla re bua ka sona ka jeno ke fela hore ka nako ya phomolo ha ho phomolo, ka nako ya phomolo ha ho phomolo. Ehlile sehloho sa rona se tlo itulela ditabeng tseo. Ke ntse ke se nahana sehloho sena hore ha ene le haeba mohlomong Jesu Kriste ana ho no ka etsa la bele hore o kile a ka etsa sehloho se tshwanang tsela eo a neng a setse morao ke bafarisi le bangodi ba molao ka teng. E ne tlo tla e phahamisa ditlhokonyana ho ba mo mametseng taba eo, hobane ke hopola fela nakong eo a neng a ba bolella hore ba qhakya tempele ena mme o tla e haha ka matsatsi a mararo. Taba eno ile ya ba taba ha ba hopola hore na ba nkile nako e kae ho aha tempele eno e Jerusalem. Jwale mohlomong ho no ka nna ha ba le monahano wa hore ha ile mona sa re ka nako ya phomolo ha ho phomolwe ehlile o batla ho fedisa sabatha. Morena Jesu a bokwa haholo. Ke kopa hore re ke re bale lengolo la bobedi la Dikronike kgaolo ke ya 14 ka ntle ho tshenyo nako. Ke bile ha ke hopole ka re ke itlhalositse mme ke kopa hore hle ke nke monyetla ono ho etsa jwalo bakeng sa bohle mohlomong bao motho o ba sa o tsebeng. Lebitso la ka ke Motsamai Lelefa. Ke phela seterekeng sa Thabatseka tikolohong ya Semenanyana motseng wa Hatshweukgala. Jwale ke lebohile haholo ha ke se ke tsholo jwalo. Re ke re nke fela temana ya botshelela. Re ke re nke temana ya botshelela mono 2 Chronicles chapter 14 verse 6. Re tlo bala temana tse pedi fela ya botshelela le ya bosupa. Jwale di baleya tjenana. Ho bua ka morena Asa mona. Ho bua ka morena Asa ho thwa baneneng a aha metse ya Diqhobosheane Juda. A aha metse ya Diqhobosheane Juda. Ke hantwa e ne e ntse e letse lefatsheng hobane ha ka lwantshwa ke motho ka dilemo tseo itswe Jehova a ne a mo neile phomolo. A re ho ba Juda a re haheng metse eo re dikadiketseng ka marako le ditora le mamati le mekwallo. Lefatshe e santsane e le la rona ka hobane re batlile Jehova Modimo wa rona, re mmatlile mme o re neile phomolo ka nqa tsohle. Ba haha ke hona mme ba atleha. Morena Jesu a bokwa haholo. Re hopole hore sehloho sa rona se ituletse fela hodima taba ya hore ka nako ya phomolo ha ho phomolwe. Ho na le taba e re ithutang yona fela ha re shebile mona. Motho enwa a bitswang a sa kgola hanka ka re ka tsanalane ya hae ka bokgutshwanyane fela. Ke e mong wa marena a Juda ka morao hore Juda ya roe ka morao hore bana ba Jakobo ba Israel ba roe dikoto tse pedi Juda le Benjamin ba tsamaya kwana meloko ena e menye 10 ena le yona e bele hore e tsamaya kwana e se bitswa bana ba Israel. Jwale a sa ke mo e leng hore ne le morena wa Juda, mme ke e mong wa marena e leng hore hang ho ba dule troneng fela o sebeditse ka bokgabane bohle a etsa dintho tse lokileng tse molemo ka pele ho mahlo a morena Modimo. Ha ra tse ding tsa dintho tseo a ileng a di etsa o ile a kala repeat ditshwantsho tse neng di rapelwa mono Juda mono, o ile a di repeat a ba a di fedisa. Ke hopola e nngwe e thasellisa ho thwe o ile a fumana mme wa hae Maka a entse setshwantsho sa Ashtoreth e leng sa borapedi ho thwe o ile a mo tlosa bofumahading. So ke diketso tse hantle haholo tseo le morena Modimo di ileng tsa mo thabisa haholo. Le ha ele ho ragola
qetello ya hae ha ile hantle ebile qetello e bodutu haholo. Nakong ena eo dikamano tsa hae maqhama a hae a setswalle kapa selekane se tiile se leng se tle pakeng tsa hae le Morena Modimo. Ho thwe o bile a futuhelwa ke ba Ethiopia ha ba se ba mo futuhetse ya ba o rapela Morena Modimo. Ba ne ba le bangata haholo empa o ile a hlola hobane Morena Modimo o ne a ena le yena hobane o ne a itshetlehile ka Morena Modimo. Empa ha morao ho ile ho etsahala ntho e batlang e swabisa itseng ha ba Israel ba se ba mo futuhela ya be le ho rontsha gauta le silifera tsa hae a ile reka mabotho a ba Syria nakong eo ho no busa Morena Ben-Hadad mane Syria mane a kopa hore a tlo tla motlatsetsa mme taba ena ya bontsha hore na o se a itshetlehile ka mang. Morena Modimo ha ka ba e thabela taba eo. Ke taba ya pele mme o ile a rongwellwa moprofeta ha se ya romelletswe moprofeta ena a tseba Morena Asa o ile go go kwata ha moprofeta ena a mo supisa hore ehlile o se a retsitse mothehong kapa o se a furalletse Morena Jehova. Ntho a ileng a etsa ile a be le ho hlahlela seboni sena a se a khela ntlwana tshwana go go kwata ha supisa diketso tsena tsa hae. Ha morao a kula joa ke maoto ha maoto ana mo pokela ho thule a batlana le dingaka ya ba ha batle Jehova. So ntho ena e re fa fela ga bana ehlile o qadile hantle ba diqetello ya bophelo ba hae ebile engwe le ha o le jwalo empa le nalane ya Morena a sa fela taba ya rona ha e mona taba ya rona e mona mo e leng hore Morena eno ha se a bona hore re file phomolo ntwa e letse lefatsheng ebe le hore ntho a e etsang ya ena hanang ya pele ke ya hore ebe o aha matlo ebile ba dikadiketsa Juda ka marako e ka istanele ka ditora ha o thotse shebile tsela e le hore o ne a dikadiketsa Juda ka yona e ka go ne a itlhophela nakong eo ntwa hetlang jwale ya ga hana tsena re phomotse Morena o re ne ile phomolo re mmatlile mme o re file phomolo mme ha re lokile ho dula fela. Ha motho a bala nalane ya kereke kapa e latella re bona le ha re shebile ka ga Bibele fela bukeng ya diketso mane re bona setsokotsane sa ditlhoriso tse makatsang empa re sheba nako ena ya rona ka nnete re bona ile nako ya khotso ho thotse ho monate ha re hopoleng hore ka nako ya phomolo ha o phomola re hopola hore ka nako ya phomolo ha o phomola ha re bona ho sa le khotso ho sa le jwang ho na le mosebetsi o bohlokwa o re lokelang ho etsa ka yona nako yona eo ha re dule fela hobane re a ka nnete ho santsane ho le khotso Morena Modimo re phomoditse ha hona ditlhoriso tsa letho. Hantle tlholeho bo yona ba yona nakong eo batho ba foufaditsweng ke sebe nakong eo batho ba kwaleileng ditsebe sebe se ba kwetse ditsebe ba se ba sa bone ha lentswe la Morena Modimo le ba tataisa jalo ka Bibele re ke le bone ba sa bone ha le ba kgantshetsa hore le ba fetsela ba sa utlwa ha le bua le bona ditsebeng tlholeho e teng le bopaki ba hore re tle re ithute ho yona ha re ke re bale lengolo la Diprofobia chapter 6 Diprofobia kgaolo ke ya botshelela temana re nke ga ke re nke ho qala ka yona eno ya botshelela yona e se re hela sekgoba ya ho bohlwa o qamake mekgwa ya bona o tle o hlalefe ha bona modisa le ha ile mohlahlobi kapa morena le ha ho le jwalo bo itukisetsa bohobe ba bona le hlabula bo ipokellela dijo ha ho kotulwa hela wena sekgoba towe o tla robala ho le hokae na o tla tsohaneng borokong ba hao na o re anke ke robale ho se ho kaenyana ke boele ke re shwa hanyenyane ke iphuthe matsoho nke ke o tsele hanyenyane hore bofuma bo tla o fihlela jwalo ka senokwane tlala e o hlahele jwalo ka motho ya o hlomeletseng ho thwe bohlwa nakong ya hlabula ho thwe bohlwa nakong ena e leng hore ke ya hlabula ho itse bo etsa wa bo a bokella Maria ka nako ya kotulo e ka nna ba ra utlwa hantle ke ditemana tse ile ga ba neneng di bohlokwa tsena re ke re ba le temana ya 8 e re le ha ho le jwalo bo itukisetsa bohobe ba bona le hlabula
bo ipokellela dijo ha ho kotulwa. Hantle hlabula ke nako e hantle. Jwale ho thwe bohlwa bona ha bo nke monyetla ka hore ke nako e ho tjhesang ho leng jwang ho leng hantle. Ka nako ya kotula ka nako yane ya kgora bohlwa bo a hopola hore hona le nako e leng hore re tla be re sa kotule. Mohlala fela kgodi tsena tseo re leng ho tsona. Motho ya bohlale e lokela hore o sebedise ka matla kgodi yane ya bone ho fihlela kgodi ya bohlano ho bona hore o ba le dijo ha ha. E leng dinako tseo re tsebang hore ka kotlolo loteng mona re kotula ka tsona. Mme ke ne ke hlile ke tiisa hore re lokela hore re ithute ho hloleho hore na hantle e sebetsa jwang. Ha e re ka nako ena e re reng jwale dijo di teng ebe wa rona ko meqetsa fela re ja re etsang re sa boloke re sa etse letho. Ha re sebetse jwalo, re ithute ho bohlwa. Bibele e tjho jwalo. Ha o ka sheba ha motho o ntso isa mahlo hodimo le tlase, bana ba bang o tla bona hore bana le batswadi ba bona. Mme o tlo bona hore ha motho ana le motswadi, mme ba ke motswadi ya kgonang, ngwana e mong nakong ena e motswadi a ntseng a mo sireleditse ho etsahalang kaofela ho le hantle. Ha nahane letho ka tsa ho plana e ka isana le ho budget le ha ele kore ha nahane letho ka tsa hosane hore na hantle ho tla ho etsahala jwang. O tlo bona hore ha hae ko sebedisa matlotlwano e ba mohlomong batswadi ba ntse ba mo fa ona fela ka nako eno no. A sa nahane hore ba neneng hona le nako e ka nna mohlomong batswadi bana ba tla ba siko. Jwale nakong ena ya phomolo, nakong eo ho leng monate, ha re lokele ho dula fela. Re lokela hore re itlhophele re hlophele letsatsi la hosane. Taba ena re lokela hore re yele hloko. E re nke ke fane ka kgopotso e nngwe fela mona. Ha re ka ra hopola motho a bitswang Noe nakong eo a neng a ha reka. Noe ha reka nakong eo ho sontso bonahala marothodi a hore jwale morwallo o tla ba teng. Ai khona e hlile ho thole ne le tjhabile ka nako eo. Ya be le hore yena o ntse a ha reka. Hana ebile ka dilemo tse kae a hahileng a reka mohlomong a bile a ntse a bolela hore hela morwallo wa tla. Khakanya go re bile ke dilemo tse kae mohlomong ba reka hopola. Fa ke hopola ka ke dilemo tse ka nna ba di feta lekgolo. Yane ya ba ntse a ha reka motho ya. Mme le batho ha ba bolella ga morwallo wa tla. Ho no sena motho ya kgolwang. Hobane batho ba bang re kgolwa ka ho bona. Ha re bona tsatsi le tjhabile tjena o re bolella hore pula e yatla e ka re ke boswaswi. Jwale le rona hantle ka nako ena e re bonang eka ka ho phomotswe. Ho na le mosebetsi wa bohlokwa o re lokelang ho etsa ka bomong e ka isana re le kereke. Malapeng mona ba bang re hula ka thatanyana. A tseba ntho etsa hore be re hula ka thata o ka tloa fumana hore ke o fela hore e ka nna ba batswadi ba kile ba ka ba phomola ka nako ene e tlametse hore be ba sebetsa. E leng hore taba ena e tla boemong ba hore ka nako ena ya phomolo eo ho leng monate ha wena o ke seng wa etsa karolo ya hao ya ho bona hore wa sebetsa o bakela ba tlang ka morao mathata. Jwale re lokela hore re sebedise nako eno ya phomolo ka tsela e nepahetseng. Ke kopa re ke re shebe lengolo la Marena. Lengolo la pele la Marena kgaolo re ke re shebe ya 5. Ka nako ya phomolo ha ho phomolo. Ha ho dulu ka ra comfort zone. Re lokela hore ba neneng re etswe. Ha eba re se re fumane lengolo ke la pele la Marena kgaolo ke ya 5. Ke nke temana ya bone. Hantle ditaba tsena tse hlahang mona ke tsa Morena Salmone. Kgaolo ya bone e re ha ile nna Jehova modimo wa ka o mphomoditse ka dinga tsohle. Ha ho sera le matsoso. Bona ke hopotse ho hahela lebitso la Jehova modimo wa ka ntlo. Jwalo ka ha Jehova a bolelletse ntate Dafita a re ho yena mora wa hao eo ke tla mo nea trone ya hao tulong tsa hao ke yena ya tla hahela lebitso la ka ntlo. Ke rata mantswe ana a buang temaneng ena ya 5. O re bona ke hopotse ho hahela lebitso
la Jehova ntlo ka nako efe ka nako ena eo Morena Modimo a mo phomoditseng ho seng ntwa ho seng sera ho seng letho. Salmone le yena o a elella hore ha ke lokele ho dula fela hobane ke re jwale ha hona dintho ha ho dule ka nako ena o senang dintho. Hona dintho tseo re kekeng ra di etsa nakong ya sefefo nakong ya dintho mme tseo re lokela hore boitlhopho ba tsone ebe re di etsa ha jwale ha Morena Modimo a santsane a phahamisitse letsoho la hae ho sena ditlhoriso ho sena letho. Salmone ke yena o bona mosebetsi wa bohlokwahadi o lokelang ho etsa e leng wa ho ahela Morena Modimo ntlo ka nako efeng yena ya phomolo. Taba tsena ke nahana hore di hlakile haholo. Ke nahana hore di hlakile haholo. Jwale potso e ka bang teng a kgola ke ya hore na rona ka kotlolo hantle re lokela ho etsa eng? Potso e ka bang teng ka nna ba ke ya hore na rona ka kotlolo hantle re lokela ho etsa eng? Mme di ngata diketsahalo tseo re di lebelletseng mme tseo re lokela hore baneneng re itlhophele tsona. Re ka supa taba ya ho tla ha bobedi ha Morena rona Jesu Kriste. Ke engwe diketsahalo tse kgolo tsa bohlokwahadi mme tse e leng hore nnete sale di hloka boitlhopho. Ene boitlhopho bono re bo etsa kajeno. Re bo etsa kajeno ditlhoriso di santsane di le siko. Matthew chapter 24 e thathamisitse matshwao a mangata le ha matshwao a tlang ho etsahala pele Jesu Kriste a ka kgutla a sa hlahe mono fela ho Matthew chapter 24. Empa he ke engwe ya dikgaolo tse leng hore abaneneng di bontsha matshwao a lokela hore abaneneng a etsahale. Ha ra ona ha o bala verse 14 e bontsha hore efangedi ena mmuso e ka kgona e tle bolelo lefatshe lohle e tle be hona bofelo bo hlahang. Mme ho hlaha ditaba tse ngata mono hore dintwa di tla ba teng le tla utlwa medumo ya dintwa le hore mohlomong le hore ke tla lefatshe di tshisinyo di tla ba teng. Karolo tsena tse ding o tla bona hore di amana le taba ya tlholeho e leng yona eno e kang eno ya bo di earthquakes. Ene ke hlokometse hore le tlholeho le yona e etsa mosebetsi wa yona ya ho phethahatsa matshwao ano a lokelang ho phethahala pele Jesu Kriste a ka a di earthquakes re dula re ditabeng mona kgafetsa le kgafetsa re bona ha o ntse ho bile le tshisinyo ya lefatshe kae kae athe dintwa tsona ka nnete wa bona ke letshwao la dintwa mebuso e tsohelanang matla e ka isane le ba profeta ba bohata tsona ha se dintho tse re lokelang ho ya kae hore nne re lo botsa ke dintho tseo re di bonang mme o bona ha ga dintho tse lokelang ho etsahala pele Jesu Kriste a katla re le kereke ya Morena re teng ho phethahatsa karolo eno ya boprofeta e leng mono chapter verse 14 mo ho bontsha hore jwale efangedi lokela hore ye batho ke karolo ya rona re le kereke mme e lokela hore taba eno e etsahale pele Jesu Kriste a katla. Tsheno chapter 14 ha motho a sheba verse 6 chapter 14 verse 6 e se re hape ka bona lenyolo ile leng le fofa mahareng a lehodimo le tshwere efangedi ya ka mehla le mehla ho e bolella ba ahileng lefatsheng le ditjhaba tsohle le mefuta yohle le dipuo tsohle le merabe yohle. Hantle ditaba tse hlahang ho tseno chapter 14 tseo ho thweng tseo mohlomong Johanne mosenoledi a boneng lenyolo ile lona le tshwereng efangedi e bileng ho thweng ke ya ka mehla le mehla ho e bolella bohle ba ahileng lefatsheng ba dipuo ba ditjhaba ba merabe yohle. Ke molaetsa o e leng hore rona re le kereke ya Morena hantle ehlile re lokela hore re phethahatse efangedi ena re ise bathong hantle ehlile ke boikarabello ba rona re le kereke ya Morena Modimo re tshepetse hore ebe rona re isa molaetsa o hlang ho chapter 14 go ise bathong. Mme o tlo bona hore taba ena ya chapter 14 ya ho isa molaetsa ona o boneng o tshwero ke lenyoloi le bile le fofang ke hore ebile wa utlwa ha o so thole ya fofa ehlile ke o bontsha hore abaneneng ha le etse molaetsa ona ka botheketheke ha le tsamaye butle ehlile ke ka speed se hlileng se phahameng. Mme o tlo bona hore ka ho etsa jwalo re tla be re phethahatsa taba ya nehlang ho Matthew chapter 24 e bontshang hore efangedi ena ya mmuso e ka kgona ya nele lefatshe e tle be hona bofelo bo hlahang. Mme ka nnete ha re sa etse karolo ena ya rona
tlholeho e sentse e etsa karolo ya rona, mebuso e phethahatsa karolo ya yona. Jwale rona re le kereke fela ebile re le ba batlang ho ya hae. Sefela sa 189 seo re qadileng ka sona mona se bontsha hore ha rena bodulo mona. Hantle re shebile motse o tlang. Jwale ntho e re e batlang e hlile ke ho ya hae. Ntho e re e batlang ke ho ya lehodimo. Jwale ha re sa phethahatse karolo ena ya rona, e ka re ka nnete e ka re ha re ready hore re batla ho leba hae. Kotsi e teng hape ke ya hore bohloko ba ho se fetise ditaba tsena tsa morena, a tseba ha morao re tlo hlaga le ba senang lerato. Nahana fela batho ba o phelang le bona ka hare ho lelapa, ho na le ditaba tse hlokolosi tseo di tsebang, fela mohlomong ha o ba bolelle. Ho na le batho bao e leng hore mohlomong ke metswalle ya hao, ba bang dula le bona mesebetsing le kae, ba bang o qoqa le bona marangrang ho se le mantsibuwa, fela ha o re letho ho bona ka ditaba tsena tsa morena. Na re a lemoha hore taba e tlo re hlahisa re le ba senang lerato ha morao. Na re ka re rata batho fela re sa rate hore ba tsebe ditaba tse bileng re tsebang hantle hore ha motho a ka di utlwa a di dumela o tla bolokeha ke tsona, fela ha re ba bolelle. Re a lemoha hore ehlile re tla hlaha ehlile re le batho ba senang lerato. Re lokela hore re bolelle batho efankgeding ba e hane kapa ba e dumele, empa karolo ya rona ke ya hore fela re ba bolelle efankgeding. Jwale e be le hore di sallana le bona hore ba etse qeto. Ka ho etsa jwalo e tla be le hore rona ka nnete re hlapile matsoho, re tla be re sena molato le haeba mohlomong ba ka ba ikgethela ho e latola. Rona re tla be re sena molato, re tla be re entse wa rona mosebetsi. Ka nako ya phomolo ha ho phomolo, ho etswa mosebetsi. Mme taba ena e bile e sentse nruta hore ka nako ena e leng hore re bona ho le monate ho le jwang, Morena Modimo ho na le matla a faneng ka ona bakeng sa mosebetsi o lokelang ho etswa ka nako eo. Ka lehlohonolo ke ra ke ha masala ya seba rona e lokela ho etsa eng ka nako ena, e tseba hantle hobane le difefo tse leng hore di tlela kereke ke hore e di tseba ka botlalo. Ha re fadimeheng re tsohe borokong hantle. Dingata jwalo ka ke bontshitse qalong dintho tseo re lokelang ho di etsa dintho tseo re lokelang ho di etsa ile karolo ya boitlhompho nakong ena eo re bonang ditlhoriso e ka re ha di, hobane ke lemohe hore baena ba bangata ehlile ba ngwangwareile hore hai na fela re dumetse nnete ha hona ditlhoriso hana tjena, fela re boetse efankgedi ene ba ileng ba dumela efankgedi ena pele ho rona bona ba hlorisitswe. Jwale taba ena e etse hore e ke ka re ka nna ba ha re a dumela eo e leng yona, empa nna ke re ka yona nako yona ho na le mosebetsi o re lokelang ho etsa. Ehlile Modimo o na le lebaka la hore na mohlomong ho baneng ditlhoriso di so ka di ba teng. Jesu Kriste o ka ra se halale disiso sa lehodimo ha jwale ha ra tse ding tseo e leng hore o ntse a di etsa ke hore rapella le hore buelella le ho sebetsana le ditaba tsa kahlolo. Ke rata hore re ke re sheba hore na ebe boikarabello ba rona ka nako yona ena eo Kriste yena ntseng a le ka hare ho lehodimo hantle rona re lokela hore ebe re dutse re ntse re etsa eng. Ntho ntse re shebile ke taba ena ya boitlhopho fela hantle. Taba ena boitlhopho bo mmele bontate ke taba ya lehodimo bo yona ba yona, ke bonnete le lefatshe le se le kapile o bona ho sona le ntho tse mwa tso thweng ke di-work plan mohlomong pele mosebetsi o ka wa etswa ke hore lefatshe le lona le a hlopha fela bo yona ba yona ke ntho ya lehodimo. Hopola Jesu Kriste ho Johane chapter 14 ha tloha mona hore ke ya ke lo le lokisetsa bodulo, o ile o lokisa. So ehlile ntho ya lehodimo taba ena ya boitlhopho bo yona ba ene ehlile ke ntho ya lehodimo. Mme jwale le rona bao re leng bana ba Morena Modimo ka nnete re lokela hore re be batho ba ka hlophang le ho hlophisa dintho, hobane hona le dintho tse ding tseo e leng hore re tlo hlolwa ho ba karolo ya tsona ha fela re sa itlhopha. Re ke re shebele lengolo la Luka kgaolo ke ya pele. Luka kgaolo ke ya pele. Taba bohlokwa ko ho sheba hore na hantle jwale rona re lokela hore be re dutse re ntse re etsa eng haeba Jesu Kriste o ntse a re lokisetsa bodulo, haeba Jesu Kriste o ntse a re rapella, haeba o ntse a sebetsana le taba tsa kahlolo. Kgaolong ena ya pele mona ho qala ka temana eno ya bohlano mono ho bua ka ditaba tsa nakong tsa mehleng ya Herota, nakong eo e leng hore Zakaria e ne le moprista ka nako eno. Mme
ha motho a bala temana ya 8 e se e re ya re Sakaria ha sebetsa tsa boprista pela Modimo ka letsatsi la sehlopha sa hae ka moo e leng mokgwa wa baprista ka teng a abelwa ho kena tempeleng ya morena ho tjhesa dibano. Hantle dibano ke taba tse amanang le taba tsa thapelo fela moo nonong. Re ka bona le ha re sheba Psalm ya buka ke Psalm ya 142 ha ba ke hopola hantle ditemaneng tse qalang. Jwale ho thwe abaneng ya ba o abelwa ho kena tempeleng ya morena ho tjhesa dibano. Temana ya 10 bongata bohle ba setjhaba bo ne bo eme kantle bo rapela nakong eo ho tjheswang dibano ka yona. Mona ke mosebetsi wa phutheho e itseng ha moprista ena a le kae a kene ka mono ka go se halalelo a ntse a tjhesa dibano ya ba phutheho yona e ntse e rapela. Jesu Kriste moprista a gona o ka re ho se halaledisiso sa lehodimo. Mme ana ebile mosebetsi o mo antseng a re etsetsa ona ehlile ko ona o wa manata ba tsa dibano ba ehlile ko hore rapella ko dintho tse ngata. Jwale rona re lokela hore be re etsang ka nako e re lokela hore be re kereke be dutse mangweleng ya rapela re rapelle le matla dififo tse tlang re ke ra yema ha fela re sena matla re lokela ho rapella moya wa halalelang hore o be le rona ho thya be le hore bongata bohle ba setjhaba bo neng bo eme kantle bo rapela nakong eo ho tjheswang dibano. Hantle tabena ho rapela ehlile ke karolo ya mosebetsi o re lokelang ho etsa. Paulos ya bua ka yena hore sephetseng ho rapela le hoja ho bonahala mokgathalo le mongata ho kereke ka jeno empa nnete ke hore e ne lokela hore be re batho ba rapelang ka ho fetisisa. Ke rapela hore be mohlomong dithuto tse kang tsena di tla etsa tshesitso ya hore ehlile ka nnete re be le mogolo le mafolofolo a hore re rapele le ha ele hore phutheho ena ya nako ena ya moprista Sakaria hona le ntwe ke sa kang ka rata ka yona. Ha o bala temana ya 21 e se e re batho bona ba ne ba ntse ba lebelletse Sakaria ka ntle ko ba mo lebelletse hore a kgutle jwalo fela ka re lebelletse Jesu Kriste hore a kgutlela bobedi ho thwe ba mmeketsa ka ho dieha ha hae ka tempeleng. O tsebe ha o qala ho etsahala re bona Jesu Kriste fela le rona le moprista rona ka jeno a dieha re se re tlohelletse ho etsa ho ile mosebetsi wa rona. Tabena e sentse re phutheho yena ya kana kweno ine se tlohelletse taba tsa ho rapela e se katane fela le hore na moprista o tla tswa neng ka hara tempele athe ha se lokelang ho etsahala. Mosebetsi wa rona o mongata haholo ba bang re a moetse fang kgedi late mohlomong se ntse re le baholo mohlomong motho e mo ibile ha tjhesa e le ngata ntsa oi e ka ga morena ka ba mpitsitse ke santsane ke le monyenyana hobane jwale mosebetsi ona o mongata e leng hore re lokela hore ba neng re etse mosebetsi wa rona Kriste a etse wa hae mme ho latela hore ha re tsebe nako eo a tla khutla ka yona ha ele hantle re lokela ho dula re le ready re lokela ho dula re le ready re itlhophiseditse hore neng kapa neng fela mohla a khutlang a re fumane re le malalalaotse hore be re ka nkwa ga fetoha ka ho panya hantsi ya be le hore re mo kgahlametsa sebakeng. Jwale ka nnete taba ya thapelo e bohlokwa haholo ga ke re shebe lengolo la pele la Petrus kgaolo ke a bone ehlile ke haba ho phethela lengolo ke la pele la Petrus kgaolo ke a bone re nke temana ya bosupa temana eno ha motho a e bala e se e re bofelo ba ntho tsohle bo haufi le tsohe masene ke hona mme le phela ka boitshwaro le tle le tsebe ho rapela. Bofelo ba ntho tsohle bo haufi le tsohe masene ke hona mme le phela ka boitshwaro le tle le tsebe ho rapela. Petrus ha bua ka taba bofelo ha ga dintho tse ding tse wa di kenyeletsang o bua ka taba boitshwaro e ka istane le gore e ka gore ke a tseba gore le tlameha gore le rapele fela le lokela gore pele le qale le phele kang ka boitshwaro le tle le tseba gore le etse taba eno ya go rapela hobane ke ra ke lokela gore be dutse ka matla go rapela ka nako ena ha jwale. Jwale yena o bua ka taba ya boitshwaro ga baneneng le phele ka boitshwaro le tle le tsebe go rapela. Ke skebe ka dieha ke bale Mateo kgaolo ke ya 21 Mateo kgaolo ke nna ke Mateo kapa ke Luka kgaolo ke ya 21 tshwarelo re tle re nke verse 36
verse 36 ho yona mono no e tshwere taba. Temana ena ya 36 re fadimehang ke hona, mme le rapele ka mehla le tle le newe tokelo ya ho phonyoha ho tseo tsohle tse tla etsahala le ya ho ema pela mora motho. Bomme le bontate hantle ha re sa itukisetsa ho tla ha morena rona Jesu Kriste. Kriste o ile lokisa bodulo. Haeba rona ha re itukisetse ho tla ha hae fela, re ke ra ema. Bibele re fadimehang ke hona, mme le rapele ka mehla le tle le newe tokelo ya ho phonyoha ho tseo tsohle tse tla etsahala le ya ho ema pela mora motho. Ha o tho re tle re kgone le hore re phonyohe tseo tsohle tse tla etsahala. Hantle re tseba le dikotlo tse leng hore di lokela ho tlela lefatshe lena. Ha o bala bukeng ya tshenolo mono hona le dikotlo tse ngata mono tse bohloko tse leng hore ho thwe di tla tlela lefatshe lena. Jwale ho bontsha fela hore re lokela hore re fadimehe, re tle re rapele. Modimo o tlo tseba hore thusa, re tle re phonyohe tseo, re phonyohile tseo ka nnete re tle re kgone le ho ema nakong eo Jesu Kriste a tlang. Re se ke be ra iphumana re le batho ba mohlomong re ka ra baleanya bele hore jwale re batla hore na mafika ka ile difate di re pate nakong eo Jesu Kriste e tlameha e be letsatsi la thabo ho rona, e be letsatsi leo re le lebelletse jwalo ka ha re le lebelletse. Ha re fadimehile a kgona le a lemoha hore ha re le mona ha le jone mona re phahame. Wa bona ha le jone ho ya thabatseka mane haeso re phahame hobane ha o sheba ditoropo tse kang bo Maputswe bo Hlotse ho ya Maseru bo Mafeteng di tlase re di shebela tjena ka 2020 ho ile ba le sefefo re a se tseba sane sa COVID-19. Nakong eno ya sefefo seno batho ba bangata ba ile ba hopola hore hantle ehlile ha ya lokela hore be re dutse fela, hona le ntho ene tlametse be re entse kapa hona le ntho ene tlametse hore be re a etsa. Mme ba ile ba leka ho phahama ka nako eno no. Efangeli ile a bolelwa bo mmele bontate ka nako eno. Hona le dinnete tseo e leng hore batho ba di tsebile ka yona nako eno ya COVID-19. Tse makatsang tse e leng hore mohlomong hana tjena ehlile ba tlo pholoha ka lebaka la dinnete tseo. Mme le bona batho ba neng ba bona diketsahalo tse neng di rena ka nako eno ba ile ba qalella ya ba botsa ba nahanang hore ba ka ba arolela hore hantle ho etsahala jwang le re nakong efeng. E le hore le bona bana ba neng ba ntse ba sa tsebe efangeli ba ile ba qala ba ipatlela efangeli. Ya ka re ba hopola hore Amos chapter 8 e bontsha hore nako e yatla eo ba hwetsana ba batjha e ka istane le bahlankana ba tlang ho nyorwa ene ba sa nyorelwa metsi kapa bohobe ba sa lapela tsona empa ba nyoretswe eng lentswe la Morena Modimo. Batho ba qalella ho batla lentswe la Morena Modimo ka nako eo. Ila feta COVID-19 atsa ya bele hore ho etsahala tabele e hlahang ho diprofobia chapter 6 mo re boneng ha re bolellwa ka bohlwa hore ye mong mohlomong o ntsa ikupetsa ka dikobare a ka re shwa hanyane a ka thibasela ya ba batho ba boela dikobong ba kwa ba batho ba ga se emisitse sefefo ke nako ya hore jwale re phomole. Athe se emisa jwalo ke nako ya hore jwale re bone hore ba neneng ehlile ha re sa itlhopha ntho ena e tla re lematsa e ne tlametse be jwale re itlhopha ka tsela e tibileng ka tsela eo ke sitwang ho lekanya empa ka nnete batho re phomotse ka mora sefefo seo fela rona ebile re a tseba hore hona le ho hong ho tlang ho fetisa le hona ho etsaetseng ka 2020 fela re phomotse. Bibele re fadimehang ke hona, mme le rapele ka mehla le tle le newe tokelo ya ho phonyoha ho tseo tsohle tse tla etsahala le ya ho ema pela mora motho. Ke kopa ga ke phethela re ke re shebe lengolo la Baroma kgaolo ke ya 13 temana reng ke ya 11. Baroma kgaolo ke ya 13 temana reng ke ya 11. Ke ibale e re le tiisetse teng ka hobane re tseba dinako hoba e se ile nako ya ho tsoha borokong. Ko haeba re ile ra bala ka mora sefefo sa 2020 bomme le bontate ke nako ya hore re tsohe borokong. Re ke ra ema haeba fela re ke ra itlhopha ha jwale. E tswela pele Bibele re hoba e se ile nako ya ho tsoha borokong hobane ha ile ka jeno poloko e haufi le rona ho fetisa mohla re dumetseng.
ha re tsoheng borokong, ha re phahameng ka nako ya ho phomolo ha go gwa jwalo ho a sebetswa. Ke bontshitse hore re bakela batho ba tlang ka mora rona mathata. A kgola re bona tsela eo diabolosi a etsang dintho ka teng. Diabolosi o tlo fumana hore ehlile rona ha re phomotse yena ha a phomole o ntsa tswela pele ho sebetsa. Batho ba tla dumela efankgedi ena mohlomong ba tla re latela nakong tse tlang. Ka nnete o tlo fumana hore dintho tse ding ba ntse ba tlo di nka ha bobebe tjena fela. Haeba fela le rona re qala ka jeno ho nka dintho ha bobebe. Athe ha re ka ratisa re tlo tla re hlile re betla ka batho ba ileng hore le bona ba tla tisa ba tshwarelle moreneng mona ka ho tia hohle. Jwale ka nnete ha re tiiseng ka hohle hohle re rapeleng morena re fe matla. Mosebetsi o re lokelang ho etsa ka jeno go etse re sa kganane. Morena Jesu Kriste a bokwe haholo. Maranatha. Amen.